Ham goríbolla azziyó gorón. Bela zorurot honó kisímor de asé hamor laik no de hín goríbolla duñron. Ziddi gorón, mon zokká de asé hotá ókkol hoón, mon zokká duñraduri gorón. Afúa zaré ba taré de asé mane hán kene mon góçot hotá ókkol hoón, elzam don. Hín bade ar kessú asé né susaitir mazé? Héçe Allar rahámot asé né? Fíristar dua asé né? Muslihín ókkolor, solihín ókkolor dua asé né? Honó ham goittí hámaká bála maincór dua táa foré. Muslihínor dua táa foré, solihínor dua táa foré. Akabirin ókkolor dua táa foré. Duniyar dec ókkolor dua táa foré. YCA ore recognize diyé dé, golot solot ham goríbolla niki? Tuáñttú mone hoó de yián ham de asé, ende gorá forer, YCA ttú sáñt diya forer niki, Bangladecor sáñt diya forer niki? Bangladecor government ar de YCA hoó de hé guideline or soliba de né? Naki tuáñttú mone hoó de endilla alda fada hodún ham goríbolla kucíc goittó sóo de? Bangladecor government e department e tuáñr hotá funibo de? Naki tuáñttú Bangladecor department or hotá funa foribo de? Ar tuñí, tuáñra koum ibá etó beci kabel ói giyé goi de. Amerikar government ore challenge di, Bangladecor government ore challenge di, YCA re challenge di, hát monoman decore challenge di, are hoçé gorí ki ur gorí zai fariba de? Goijjó de no riya? Ki goijjó? Dec furai giyé goi, fara furai giyé goi, gór furai giyé goi, mosjid madrasa furai giyé goi, Bangladecor mazé refugee mazé ói giyé goi, terfalor nise ói giyé goi, hín goijjó de ri? Golot ham goille híntu ducmone faida beci uthá. Jazbati ham goille ducmone híntu faida beci uthá. Ziddi ham goille koum híntu buzé de maincór hotá honíkka dóribolla toiyar asó? Ziíne politics buzé, zane, hékmot asé, tojruba asé, hítarar hotáre fúno tuáñra. Ende mon zokká zetún ze mone hoó hén. Moloi sáb ókkol ibá politics buzíbo hotá asé? Ibá mastor ókkol politics buzíbo hotá asé? Ibá fuicá wala ókkol politics buzíbo hotá asé? Honódin uggwá political field ot uggwá seminar ot hissá no lo. Uggwá bála maincór mojlisor modde no boiyé. Ende social media nille bare zate mane ende oiyan oiyan hotá ókkol hoó cúru goijjé. Eto asan politics gora? Koumor nomaindi gora eto asan? Etolla báiyain ókkol, murobbi ókkol, Islamic Affair area mazé asé de, muktalif decóttu ere sáñti ókkol asé. Ze zeçé asé ere, ARU r platform baki táibolla dua goró. ARU lla buli are koume ektelafar de asé, cíkar ódde yián de asé, no óibolla kucíc goró. Zimmadar hodin de aibó ar de zaibó. Zimmadaror bútore salahiyot foida óibolla dua goró. Zimmadaror bútore amanot ar de húlus niyot táibolla dua goró. ARU r de asé takazare zoruriyatore fura goríbolla dua goró. Kucíc goró. Rait din 24 gónta 12r baade lóti jomaat ókkol banar banger, banar banger. Ki óiye? Ki gorí faijjó? Zibá boinné, zibáre duniyai support gorér, YCA support gorér, hát monoman dece support gorér, zibáre muktalif decor mazé dawot der, hé de asé, hé hamor hé lare lare goró na. Ende mon zokká de asé goríbolla kiyólla kucíc gorór? Ham de asé, ham goríbolla okto uggwá no aibó né? Tuáñra zin zin acá gorór, hínor uggwá okto aibó to. Tuáñttú, tuñí golot gorí fiça háo de, ere keéngorí goríba hín? Tuñí golot goijjó, fiça háiba. Goloti goijjó, fiça háiba. Yá goloti goillé fiça háiba ódode. Honíkka sáñt no dibo tuáñrare. Hé duwa uggwá hátiyar loi, duwa uggwá fañswá dana loi, eé? Baade hín loi de asé mane gomon gorón, tukobbor gorón, fokor gorón, hín ki? Hín duniyar modde hono hásiyot asé? Ducmonor modde hín hono hásiyot asé? Kiyóttu de asé mane 60 zon, kiyóttu de asé 100 zon, 200 zon, ar kiyóttu de asé 30 zon, hín loi ar de asé mane ducmon loi lorai gorí fare? Hotá hodin hotá no fodde na. Ziínor de asé zehen de asé mani gumra ói giyé goi, ziín de asé mani suc nai, lamba no deké, baitta, baitta deké yá de asé mani hono anfor maincór de asé, golot hamor mazé de asé mani, beggún sáñt dodde, hín ki faida óibo de? Hín loi koum basai faribá de? Zeto cótane goró, heto fiça háiba. Zeto golot ham goríba, heto fiça háiba. Ham de asé international levelor dairar mazé gorí za foribó. Aste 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 ekkán bade ekkán gorí za foribó. Aijjó házar ham hodún baki roi giyé goi. Héçe kiyólla hána kene hodún bazi goródde sisím. Ín ki óibo de sun sun hoóse. Duniyar mazé political cókti hoóde íba sobse boro cókti. Political cóktir mazé beci te 500, 1000 moóis bon goríbo de. Goloti ham goríle fura nosol ke nosol hótom ói zaibó goi. Hitler e goloti ham gorí aré hodún manúic hótom óiye. Etolla uggwá cúñço koum, uggwá beci low levelor koum, uggwá de asé anpor society koum, hono mahul no fade koum. Hé koumore tuli aniti, hé, te de asé monzokka hodún, zin ebbere de asé goriti, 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 házar gán gorí baade, 1001 mazé foóñsi aré goró de ham. Sóttu eçé házar ham roi giyé goi. Ede duñri dhoóñr ham goríbolla arzu goré. E duniyai zade ekku dine ar 1.5 mac loi félaibolla kucíc goré. Kiyólla hén gorór báiyain ókkol hán ekkán. Añára dawot dide eçé maze maze boiccó na, aiccó na dawot dile. Bout manúic aiyé, tará buzí farer to. ARU-r micin hondilla, e buzí farer to. ARU-r micinor fúañti hon hon dec asé de. ARU-lla buli aré international levelor maze fight goríbolla YCA lawyer ókkol banai diyé. Ham gorát asé. Birat budget. YCA Rohingyalla ham goríbolla buli international levelor maze, decor levelor maze, country wise or maze 11 wan decor zade contact group hoi banai diyé. 24 gonta sokal ham gorér to. Koumi sótar maze ham goríbolla buli aré bibinno decor maze diplomacy goríbolla, lobby goríbolla, advocacy goríbolla ARU team e ham gorér to. Hodún ham tuáñra dekó, hodún ham no dekó dóri. Kiyólla ham de házar házar roi giyé goi eçé, doriyar maze dora maille dehá zaibo né? Boro jahaz to dehá no za. Rohingya ruci yián beci birat bahar, birat doriya. Héçe tuñí ARU e de asé ham gorér de hín, keéngori dekíba ittar? Yián to suk táile dekíba de. Tuáñr political zodi suk táile dekíba de. Bangladecor government e, department e, ya foto dekór de yián maze, íba chief advisor or de asé mani, assistant de asé mani, ya, assistant chief advisor, Bangladecor government or. Uggwá de asé mani general. Rohingyar issue or de asé mani birat tojuruba. Kiyólla Bangladecor de asé fous ókkolottún border ore, Rohingyar issue ore beci tojuruba ín. Tuáñra talk show Bangladecor ín talk show ín fúni saiyó na. Rohingyar de asé arm struggle ókkol ókkole ki ki goloti goré de hín tará zane to, hoó to talk show maze hoó to hín de cíkka na. Etolla goloti ham gorá idi felo. International level or dairar maze ham goríbolla kucíc goró. Zodi mone hoile ARU-r de zimmadar ókkol loi miliyaré ARU-r maze tuñí faro de dur. Tuñí faro de dur, tuáñr de asé maddi yián, manobi yián, hotá loi, demak loi, tuáñr de asé mani fuisa hori loi aré sáñt dibolla kucíc goró na. Añára to ódode, daily de asé mani ódode, koumor de asé, maincór loi aré koumi sótar maze ham gorát así. Mane, haftawari gorát así, macik gorát así. Ekkána gorí ehsas goijjó na. Onorar de asé mani, ARU ye muhabbot gorí aré, ador gorí aré, dawot de diyan ekkán ehsas goijjó na. Golot ham goríbolla óile rat din 24 gonta de asé thaim di felo. ARU loi ekka thaim dibolla kucíc goijjó. ARU maze kessú dam goríbolla kucíc goijjó. ARU-r ham representative bála gorí gorí faille, structure mozbut óile, koumor nomaindigi óibo de, honikka personal ham óibo de no de. Onukka prime minister bonile, íba de asé mani, dec ókkolottu dai diyaré, tiya nizor zefot boro de no to. Hono dece endilla tiya dibo? Íba Prime Minister buli íba ze hommá thiañ dibo. Foreign Minister ore dibo endilla. ARU DG boinno buli, Assistant DG boinno buli, ARU Council Member boinno buli. Hé, te zade debade thiañ diba laibo duniyattu. Duniya híndilla asé. Duniya ehón boundary goijjá to, system or ore sole de ehón. Duniyar modot de asé, UN ottú dóri ar duniyar platform ar de NGO ókkole beggún refugee mazé 12 lak aiccé de héçe gorér, héçe tuáñra ar hono modot gorér de héçe. Ar olfo solfo zodi honike tura mura, honikor de asé mani endilla fon loi, honikor taallukat loi, honike zodi honikor project ore olfo solfo thiañ far hoódde híntu ARU r kala tuli dór, ARU sára házar házar maincé fadde asé to endilla. Añára to hoóni fari ARU de asé hono kisimor thiañ de asé mani, e DG de asé, ibá aiccé loti hono kisimor thiañ de asé. No YCA diye de zani, kiyólla YCA loi añárar concern asé, añára to zana foitto to hó. Ar e usul no to YCA ma daicó na, ARU mazé DG re thiañ diye ne no de. Rabatar daicó na, DG re thiañ diye ne no de só na. Bicitti rabatar council member hísabe de asé mani boithok olla, ticket mikot dili di, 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 duri di. Ar ARU ttún héttor budget duniyai dite buli tuáñrare kiyólla hoó foitto. Yián to Bangladecor de asé tour ibá sofor goríbar age, Bangladecor sofor goríbar age, fura mac dui mac mehénnot goijjí. Kiyólla ARU r Congress member ziín asé, híine to clearly de asé ítara golot ham loi milaiya. Hodún. Ítara suit ar dilla, ín fola suit.